Bataw, Batani. Yes po, taga Catanduanes po ako. Ang asawa ko ay taga Masbate. O kalabasa. At At saka mayroon pang dalamosmosa, singgamas, sibuyas, pamati, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. O, tama. Teacher, anong trabaho ng papa mo? She is teacher. He is. He is teacher. Teacher. Mathematics. Mathematics. And Filipino and English and science. Kayo po, Mr. Aldos. Pangalan niyo po yan or apelido? Ang ibig yung kung bungit ka mo. Ikaw bungi. Ay, Dugo. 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 Antok na ka agad. Dugo. Ingat, salamat po. Sabihin mo, salamat po. Salamat po. Nasa wifi yan po kami. Wi-Fi Sa po labas. kami sa labas. Piso. Wifi. Wi-Fi. Wifi. Nagwa-wifi. Nagwa-wifi kami. Ng 5 Wi-Fi. Wi-Fi. Hello guys. Kung piso ang tigatawag Hoy! nyo. Dinukit mo ko. Hindi. Sino dukit ako? Kursi mo. Naganyan ako. May multo. Ay, may multo. Tariyan ng dukit sa'yo. Uy, na dun. Yung nga. Mahay kubo. Kay! Umisit ka. Sino yun? Takot na ako. Aray ko. Mahay kubo. Kahit munti. Ay, makanda ka lang. O, kata. Aklat, Hindi, aklat, hindi, hindi. aklat. Hindi. Kaibigan kita. Aklat, aklat, aklat. Thank you po. Kaibigan kita. Aklat, aklat, aklat. Kaibigan kita. Masaya ako pagkasama kita. Salamat po. Ang ganda pala ng mami mo, baby. Sa probinsya po kami. Belinda, Melvin, ads. Thank you so much, Ma'am Belinda, for coming and the odds. May ads pala. Sige. Wala na utang, yay! Hello, Ma'am Belinda, Progreso, Melvin. Wala na akong utang. Yay! Wala na utang. May utang ka pa nga sa akin eh. 5,000. Hello, Ma'am Belinda. Shout out. Thank you so much for coming and supporting Progreso Gen TV. Don't forget to like. And if you want to follow. share Ma'am Belinda, you can share my live. And if you want to more bananas, I am willing to help you. Okay? So, let me see how many your subscriber. You have 2,033 subscriber. You have 2,033 subscriber. Thank you so much, Ma'am Belinda, for coming and supporting Progreso Gen TV. Aklat, aklat, aklat. Kaibigan. Kanta ka. Aklat, aklat, aklat. Kaibigan kita. Aklat, aklat, aklat. Kaibigan kita. Aklat, aklat, aklat. Kaibigan kita. Masaya ako pagkasama kita. Yay! Ano pa? Give me money. Yay! Ano man? Give me my gift. Yay! Give me money. Yay! Wala naman siyang money. Maybe, Ma'am Belinda, you don't have money. Okay. Again. Giving me money. Yay! Yay! Give gift money. Yay! Giving me money. Yay! Well, Ma'am Belinda is no more money. Understand? Ay, prank. Walang magawa. Sige. Frong. Kanta-kanta na, dali. Langit, lupa.